Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karabaş köpeğimiz var. Kangal. Onu dolaştıracağız arkadaşlar. Sonra geleceğiz. Gel. Onu dolaştıracağız bugün arkadaşlar. Daha doğrusu bir çek olarak bir kışkırtma yapacağız. Ama bakalım ortada. Gel. Arkadaşlar kamera biraz sarsılıyor. Yürü, hadi. Yürü. Hayır, yok. Gel. Biraz koştursana. Onlar azaldı mı burada? Ne oldu ya? İstersen ben alayım, sen kamerayı tut. Dur, dikkat et şuraya. Yok. Orada değil, gel. İstersen ben biraz zaman dolaştırayım. Hayır, şurada bırakacağım zaten sana. Gel. Gel oğlum, gel. Al işte sana. Tut. Al. Garip gel. Gel oğlum Garip. Yattı yine ya. Gene yattı. Arkadaşlar garip bir ses duydu. Duk. Duk. Herhalde kekoları duydu ya. Getir Elifkan, getir. Gel oğlum, gel. Duk. Oha, şurada köpek var. Ta şurada. Duk. Getir Elifkan, getir. Hayır oğlum. Hayır oraya getirme bak. Hayır oğlum. Yatma. Oturacak. Getir. Oğlum Oraya getirme. Gel. bir sen tutsana. Gel bak. Gel. Şu taraftan çekeceksin ya. Çekemiyorum, sen bir Ya gel. ne var ya? Gel. Getir işte. Hah. Ama sakın oraya yatırma. Bak. Sakın. oğlum. Sakın. Çek. Ya, Çek. Ne yaparsan yap. Arkadaşlar biraz sinirlendik. Kusura bakmayın. Ama getir. Oğlum gel, hayır. Getir. Arkadaşlar kanalda tutmak. Bayağı da güçlüymüş ya. Sen tut. Kamerayı sen tut. Sen tut. Gidiyor bak, bana alıştı. Sana alıştı da sen tutamıyorum. Vallahi bak. Ama şurada da köpek vardı değil mi? Arkadaşlar biraz kusura bakmayın. Bağırdık ama. Ali Furkan sakın oraya getirme. Ali Furkan sakın oraya getirme. Köpek var orada, gel. Gel. Koştur biraz. Koştur. Ya bir şey olmaz olsun. Koştur. Hayır. Hayır oğlum. Kamerayı bana versen bir bana ver. Dur. Oha, hayır. Oha ya. Dur. Ya sen tut ya. Ya sen tut, Allah için. Allah'ım. Gel. Ben Gel. kaçmak istiyorum. Ya niye kaçmak istiyorsun ya? Ya görmüyor musun? Tut. Sen de tut. Gel şu tarafa. İkimiz tutalım. Gel o zaman. Gel. Sen Hüseyin amcagilin oradan çıkarsın. Gel. Aşağı doğru. Hayır. Hayır oğlum. Gel. Hayır oğlum. Gel ikimiz de tutalım. Gel. Gel oğlum. Gel. Ya hep sen tutma. Aynı anda tutak. Gel oğlum. Zaten korktuk azıcık. Yürü. Ya arkadaş. Dur. Bak saldırtma. Burada köpek var ama. Yani mecburuz böyle olmasına. Gel. Şurada çekil. Ama bizim köpeğimiz daha büyük. Görüyorsunuz ki. Ama hiçbir köpeğin ölmesini istemiyoruz. Kamerayı sen tut. Kamerayı tut. Ya bastım. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Hayır, gel. Dur.
Saldırmaz, gel dur. Dur ne durayım ya? Saldıracak işte gel. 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 Uğraşmayalım. Korkma. Ben uğraşmayalım diyorum Ali Furkan ben. Ya geliyor. Ya geliyor işte. O köpek geliyor. Şuna bir çık de ya. Göstereceğiz şimdi ondan. Ya çek yatacak ya. Çek. Heh. Ya, çek. Hızlı çek. Arkadaşlar köpek gidiyor. Ama